Derin ormanlardaki korkunç gerçeği ortaya çıkarıyoruz. Dinlemeye cesaret edecek misiniz? Bir akşam genç bir kız çok uzaklara gitti ve ağaçların arasında kayboldu. Yerliler hala yardım çığlıklarını duyabildiğinizi söylüyor. Bu bir hayalet hikayesi mi, yoksa tüyler ürpertici bir gerçek mi? Ormanın kayıp kızı hakkındaki gerçeği ortaya çıkarmak için bizi izlemeye devam edin.